Akpe Everlove TV once again, míeva edo ɖe Aŋlɔ Afiaɖenyigba Junction. E nu ka wɔƒe míeva le afia gbã? Míeva be míakpɔ ɖa be nu ka tɔxɛ aɖe yi ke mía ekpɔ le afia. Inventor aɖe enye ame yi ke dze agba ebuild eŋu aɖe le afia. When we talk about Southern Volta alo Volta region, I haven't seen inventor aɖeke yi ke build naneke like this before. So egba mía ege ɖe edzi Everlove TV míege ɖe edzi be mía akpɔ ɖa be leke wòkɔ build e. How long will take hafi ekɔ build nu ya? Ega neni wògblẽ ɖe eme? Mía ase nu gɔme ku ɖe eŋu. How fast can this go? How strong it is? Míabie be leke wòkɔ yia. Uncle, na amewo ŋkɔ. Ŋkɔe nye Emmanuel Yao Hotɔwo shi. Afo Emmanuel, ɛɛ, eŋu ya, eŋkɔ ɖe? Ŋkɔe nye Ayamatanga. Eŋua ŋkɔe nye Ayamatanga. Meɖekue. So that is the brand name. Okay. Ayamatanga yi ke ne gbɔgblɔm na mi fia be this is the brand name. Leke, how, leke ne kɔ ku dre feel be o ya awɔ ŋu ya? Nyateƒee, edroe kukua le menye tso keke nye ɖevi me ke. Gaŋgui ʋuwo mewɔna. Ke fifia eme tsitsi ma. Atɔ ebe wɔna gaŋgui ʋuwo. Gaŋgui ʋuwo. Ɛhɛn. Ke eme tsitsi ma meva srɔ̃ welder. Aha, ya. Ta eme va wu ŋua, meva kpɔe be nyɔnyɔ hã le menye tso ɖevi me ke ʋu va se ɖe fifia. Ewɔe be maɖe nane ɖe go. Kɔ menɔ drɔ̃e kum. Ne memlɔ nye menɔ drɔ̃e kum, menɔ drɔ̃e kum enuwo vovovo ta ɖewo mewɔnɛ. Gake xexea yi ƒe ga kpea wu. Gake ame va, eme va zu ɖokuinye tɔ kɔa. Eva gɔme dze gɔme vivivivi. Abe ŋkeke ʋɛ aɖewo megbe hã, oh, ne ekpɔe ame wò ʋu. Ɛhɛn. So as ne dze agbagba ewɔ ʋu ya ɖe, leke nye woƒe seselãme as nèwɔ nu ya le gaƒoƒo ya me? Nyateƒee, edzo dzi nam be mewɔ ʋu. Ekɔ do Ghana dukɔ katã ƒe ta ɖe dzi. Ahan. Tso gɔmedzedzea, magblɔe be geɖe nye nye ŋutɔ nye asi ŋudɔ. Metso naneke tso afi aɖeke hafi kɔ wɔ eŋu o. Ta medze gɔme tso framework ŋu va ge ɖe body hafi meva ede engine eme. Ta magblɔ be nenema medze gɔme ma. Ta nye adzo dzi na be mewɔ ŋu. So edzo dzi na be you are able to invent this very car. Eyi ke the brand alone yi ke le ŋu ya ŋu Ayamatanga ale mekpɔea. So light yawo ɖe, how brighten can this light yawo leke wòate ŋu abie? Exɔna ŋutɔ. Edena ŋgɔgbe be nane nanɔ ŋgɔgbe na yina zã me be yi mekpɔe o. Light ye mele nenem o. So how many months alo dziŋu neni alo ƒe me neni ye nèkɔ edze agba ebuild Ayamatanga? Akpe. Hafi medze ŋu ya gɔme fia dziŋu woame ade. Dziŋu ɖeka ɖeka woame ade ye medze gɔme. So nukpekame kawoe nèkpɔ le mɔ dzi? Nyateƒee, amewo wogblɔe be nyemete wɔ go o elabe ga mele asinye o. Hã gakea suetɔ ya makpɔ ɖuɔ megblɔna be o maɖe nane ɖe go ale be wòanye ŋu ako nye ŋkɔ do ɖe dzi, ako Ghana dukɔ ŋkɔ ɖe dzi. Volta hã ƒe ŋkɔ nayi dziƒo. Ɛhɛn. Kple ƒomeawo katã. Ko nyemese ame aɖeke ƒe gbe abe wobe nyemete wɔ go o ta magblɔ be o mekpã nyemegawɔ go awo. O nye nyɔnyɔ ve menye kɔa o meʋiʋlim vivivi. Wò ŋutɔe eku dre be o ye be ya build Ayamatanga ye ale ne be ya build hã wò ŋutɔe kpɔ eku dre ma me nenema? Nenemae. Okay. Yeah. So how long le woa Ayamatanga ɖe engine ke ne kɔ de me le gaƒoƒe engine kae nakpɔ be ye le eŋu ya me fi ke ne ʋuna be ʋu ya te ayi ye strongness ƒe sesẽ ya te do agba ne miame neni ya te anɔ ʋu ya me. Meda akpe. Eme wò ʋua vɔ anyo be ne ga le asinyea madzi engine ŋutɔŋutɔ ɖe akɔ ƒo ɖe eme kple susu be wòate akpe nyuie fine. Gake ne ga manɔ me si ta meko moto engine. Moto normal moto ye ko mi kuna ko menye fɔtsi etɔ̃ tɔ o. Normal moto ye mekɔ de eme ta ye mekɔ wɔe. Ta body ya ese ŋu abe ale yi ke eŋu ƒe body nɔna ene elabe gaŋuiwo mi zãna kɔ wɔna ʋue. Gaŋuiwo sɔ koe mi zã. So ta last year last ge. So ne mía egbɔ le etoko ya me fifi le fia leke amewo wɔ bu me womekɔ wò as a celebrity oh. Because it is not common to build this thing. Yeah, mele bɔbɔe o. Ta amewo de ŋkɔ gbugbɔ de ŋkɔ ɖe dzinye. Oh, okay. Ame aɖewo nye yɔm kura be Katanka. Okay. Vɔ ezu ŋkɔe ɖi ŋkɔ. Ta amewo de ŋkɔwo ɖe dzinye vovovo. Ta fi sia fi meɖoa, o amewo nana fans. Wokpɔna dzidzɔ be o yewo hã yewokpɔ eme wòwɔ ʋu tso Volta. Akpe tso Volta yi ke eʋu ya ye ŋkɔ nye Ayamatanga. Fi míekpɔ la fifi le fia mi agbagba dze ge míage ɖe Ayamatanga me. Mía akpɔ how fast can it go? Leke míate ayi, fi ke míate ayi kple susu be leke míate akui. Gbã ɖo eʋu ya ɖe, nene be ye yezã dziŋɔ ma ade. How much did you invest into this? Le Nenie ne gblẽ le ʋu ya? Ega ya katã megblẽ ɖe ʋu ya me fia kɔ megblẽ ga be miliɔn lɔfɔ wɔme eve ene. Ɛhɛn. 20,000. 25,000. 25,000 Ghana cedis. Ghana cedis. Enye ga yi ke megblẽ ɖe eʋu ya ŋu so far. Okay. So eye ne dze gbagba egblẽ ʋu ega ɖe ŋu eye ke ne ewɔe ɖe leke nye people reacting be oh ne me feel be oh yegblẽ ga ta yemegate ŋu wɔ go o wòase ɖe afi ya yi ke maybe ame aɖe nakpɔ be oh edze agba build nu ya ɖomahi kpekpeɖeŋu ɖe li ne dzi be ame aɖe nakpe ɖe ŋu ne woawɔ nu ke ne nothing like that. Nyateƒee. Hafi. Alo hafi na awu ŋua edo ta ɖe ame aɖewo gbɔ be oh wone kpe ɖe ye ŋua. Nyateƒee. Ye wòyi nenemea, magblɔe be nugɔmedzedze ame geɖe meka ɖe edzi be mate awɔe wòawu nu abe alea ene o. Ta ne mebie nane ame aɖe hã, nyemete kpɔnɛ o. Ta nema ko mele edzi axɔ fu me gbe ŋu ʋuu ko meɖo afia. Fifia amewo kpɔe be enyo. Ta nye ŋutɔ hã me kpekpeɖeŋu dim be magawɔ bubu wòanya kpɔ wu he, ano gã, ʋɔtru kple nuwo nanɔ ŋu abe ale ʋu nɔna mɔdodo dzi ene. Abe ale ʋu nɔna mɔdodo dzi ene. So Ayamatanga ye ya mía ekpɔ le afia. Mía gege ge ɖe eme eʋua me. Mía a a on test drive. Mía akpɔ ɖa be leke míate ŋu ayi ŋgɔgbe, fi ke míate ŋu ayi le ʋu ya me. So kplɔ Everlove TV ɖo. Dze agbagba na subscribe to our channel and be part of this great family. Before then ɖe, eyi ke eʋu ya va meva zu celebrity a? Nenemae. Amewo katã me me meva dze le amewo katã ƒe ŋkume. Meva le popular. Okay. Le leke gome? Le me sia me kpɔe mu le afi sia afi. Maɖo ne meyina wotɔna ʋua keke ko abe yewoa ɖe foto. Ta wo mava nɔ anyi ta wo ɖena foto. Ta nye ŋutɔ mekpɔ ko ʋua da ɖe online haɖe ko gake amewo woko ʋua da ɖe online le wo ŋutɔwo ƒe vivisese me. Ɛhɛn. Akpe be nèdze agba eɖo dze na mí. So enukpɔlawo abe afi ale ke nèkpɔea, Everlove TV abe afi ke ko nyadzɔdzɔa le enua le kɔa, míagbagba dze ge age ɖe afima akɔ nua akɔ vɛ no kɔa. Everlove TV míeva ɖo afia eyi ke míage ɖe ʋua me míakpɔ ɖa be nu kawo tututu le ʋua me, leke ʋua kɔ yi ge ne míakpɔ ɖa be leke wòayi hã. Akpe. Yeah, eh, míage ɖe inside a. Mekpɔ be afia eʋu ya ɖeɖe dza eze ga blibo ɖe nu yi ke clutch le ŋu, brake le ŋu. Leke ne dze agbagba fi ate transform eʋu ƒe engine kɔkɔ ewɔ nu yawo katã le afia? Akpe. Be mele dɔ me xoxo ke. Hafi mawɔ afɔdaɖodzinu mawo katã, woyɔe be clutch, brake kple accelerator. Ekpe keŋ vie gakea nye mele dɔ me xoxo ta mezu master ta mekpɔnɛ akɔ sɔ kple xexi wɔm mele ko mele edzi ʋuu kɔ. Medze agba me. Tɔ ke mekpɔ be gears wɔme eve le afia. Gear eka nye eke nye heya suetɔ. Akpe gear heya enye gear yi ke ate ku ʋua. Fi sia fi yi ne la nate yi. Gake suetɔ ya le afia. Suetɔ ne be yeayi ɖe megbe ŋgbi. O reverse hã le ŋu. Ɛɛ ta ne da me ya kɔ eyi ɖe reverse. Oh, okay. Yeah. Okay. Ok, yi ke fia be reverse le ŋu hafi eh, hene bia yi ŋgɔgbe kple tɔmɔwo katã le ŋu. Ta ok. Yi ke fifi le fia na start engine ne mia akpɔ be leke mia yi hã. Eda akpe. Yeah. Hey, nukpɔlawo abe aleke ne kpɔm engine ya start wo mekpe fu aɖeke hafi start engine o. Yi ke ɖeko ta asi ɖe nu ɖeka dzi etro kiya ko vɔ eye ko ƒoe tatatatata yi ke efia be this we are good to go. Eyi ke mi yi ge ɖe ride ya fifi le fia mi yi ge miakpɔ fi ke miata yi the fastness can we go miakpɔ leke mi yi ge ata Everlove TV dzagba na subscribe to our channel on YouTube and be part of this great family because we are here to give you great content. Egba mi va dogo ɖe Ayamatanga dzi eyi ke míage ɖe Ayamatanga me míakpɔ ɖa be leke wòate anyi hã. So far it's very comfortable in here. Yi ke mekpɔ be leke eme la ele very good. Yi ke míate ayi. Dzagba na support nye be uncle ya. Yi ke eƒe contact da ge ɖi fifi le fia ne na ayɔ ne na a support. Medzɔ le mía dome afia kpɔ Volta region, Southern Volta. It is not common. Mara dze agba wɔ nu ya leka let's support him. Ebe yaga atu ʋua alo yaga wɔ ʋu bubu. Eʋu ke ne be yaga wɔ. Medzi be magawɔ Ayamatanga new type. New type yi ke new kpɔwo yi ke nye new type bubu yi ke wa akɔ vɛ yi ke mía adze agba mía support yi ke yi hã ega gagblẽ ge at least egbɔna ƒe mobile money number da ge ɖi ne na support kple susu be ne at least 1 cedi ye ne ɖo ɖi hã ne ɖo ne yɔe agblɔ be o edɔa wɔm ne la edze gbagba mi mete ŋu just xlɔ ŋue alo do ŋusẽ teti hemɔ ɖeɖe dza hã enye nu yi ke natia na Ayamatanga ona efo yawo alo efo Emmanuel na akpɔ le tso me ta mi yi ge ava fifi la mekpɔ be mefu aɖeke kpem ɖe kuku. Awo nu sia nu le abe ale ke ʋu ŋutɔ zɔna ene. Ee, ne ekpɔe me ge ya dem bɔkɔɔ. Ee, ta ele bɔbɔe be ame sia ame ade kui. Ee. Giya wo me neni o va sena ɖo? Akpe medena giya wo me 5, reverse kpe 6. So 5 gears and then reverse ayi nye 6. Okay. So ayi na wɔ eʋu ya ɖe fi ka wo ne yi kple ʋu ya kpɔ? Akpe medena ziza dzi. Meyina gbosu me afi ƒe abɔ mawo katã medena kpli. Yeah. Eyina abɔ hã? Meyina abɔ. Yi ke eyi me kpɔm a, egi yawo fɔm kɔkɔm ɖe me ɖeko mía yim smoothly. Yi ke I have no fear, vɔvɔ̃ ɖeke mele me be ma ete ezɔzɔ ge o. Yi ke fifi le afia edzo gegem ɖe ʋua me azɔ. Efo ya le megbe ɖe, leke ne kɔ kpɔ ʋu ya? Akpe eʋu ya ezɔzɔm nyuie alabe enye eʋu nyuie ɖe ke ne mi eɖe fie dogo tso Ghana abe aŋlɔ afia ɖe anyigba ene. Enye ʋu nyuie ɖe yi ke mi mekpɔ ɖeke le Volta region kpɔ o. Abe enye sɔhɛ vie ene mekpɔ ɖeke kpɔ o. This is the first experience I have experienced in my life. Meda akpe na Yehowa Mawu be nu nyuie edogo tso míaƒe ededu me. Akpe. Motoa nane ne kpɔe edzoa tsi hafi ne gatsi leke wodzɔ. Eyi ye wòwɔ nenema efia be edzoa le low yi te wòwɔ nenema ɖo. Ee. Ye hema ya menye nu gbegblẽ aɖeke o. Eʋu ŋutɔ hã ne míeyi ŋusẽ hã eʋua te ŋuti na ta hema ya nyemekpɔ be nu gbegblẽ o. Gake ɖe ɖeko me feeling be sound a le so strong le engine ƒe afia be naneke meli ne kɔ a protect be sound a maga aɖi sesie nenema oa. Eyi ezu menye normal engine wònye o. Moto engine mi me sia me nya le moto engine edona lie. Aha. Ta ne ɖe míekpɔ engine ŋutɔ de me abe ʋu ƒe engine enea, sound a menɔ gã ɖeka o. Yeah. Yi ke nukpɔlawo abe aleke megblɔe nene la, míeyim falaa falaa yi ke edzo le eme yi ke míeyim a mekpɔ be it is one of the unique thing yi ke megakpɔ le egbea ƒe ŋkekea me. Everlove TV dzagba na subscribe yi ke míle Ayamatanga me le gaƒoƒo ya me. Ayamatanga míele gbe dzi. Ega yina gear change ge. Ta mi kpa le ko change ge. Yes, efoe kɔ ɖe me. Wow, ede ɖe free. Ele free ma. Elabe yina ɖe ramp aɖewo dzi to ge. Yeah. Inventor One yi ke emi le ʋua me yina nakpɔ be amewo katã edzi ewo dzidzɔ kpɔm. Yes, wo dzidzɔ kpɔm. Woƒe dzidziename. Wokpɔ ʋua ko woƒe dzidziame. Ta wotɔ abe ale nèkpɔm ena, me sia me. Ɛhɛn. Azɔ abe ale ke nèkpɔ ma, mi le mɔdodo dzi eyim eyi ke we were feeling comfortable in this car. I'm very comfortable in the car. I don't have any problem. Yi ke vɔvɔ ɖeke mele nye me o. Yi ke it's very nice. Ne nèkpɔ anyigba, you see the speed alone ah, it shows be eŋua eyi zɔzɔm. Yes, this is what I can say for what I've seen ah, míeyim. So wònye ame menye ame sia ame te build na nui o. Amewo be how leke amewo bubum tso wo ŋu. Ee, wo bubum. Abe miatɔ world mamlɛ ko wɔwo mete ŋu o. What are they feeling about you? Ya, te ame aɖewo, ame aɖewo wogblɔna be enye medze agbagba. Togbɔ be yewo yewo susunɛ be yewoawɔe vɔ, ale enye mewɔe, yewo mote gagblẽ gawɔe nenema o. Ɛhɛn, elabe nyateƒe ega ya dzɔ dome afi ya kpekpeɖeŋu. Te ame aɖewo mi ƒle nanewo mesɔ ɖe edzi o. Ebe yewo ame aɖewo yewo ƒle nuka? Mi ƒle nanewo mesɔ ɖe edzi o. Nye nugbegblẽ miegakɔ ƒu gbe gaƒle bubu. Elabe mie didim kokoko be míawo hɛ míawo nane wɔ ɖi nane ta míele edzi. Ta mo mo wokpɔ woe haɖe kɔ wo support wo be o medze agba medze agba. Ɛhɛn. Fia míakpɔ megbe ne mía atrɔ le mɔ dzi míatrɔ yi ɖe megbe. Akpe. Mirɔ ya le ŋuta. Ee, mirɔ hã le ŋuta. Ta meganye nakpɔ megbe sugbɔ. Nanye kɔ fia kpɔ megbe o. Ta mi tɔtrɔ. Ɛɛ. Wow. Ta mi trɔ. Yeah. Very good. Very good. So nukpɔlawo abe ale ke ne gbɔ me la, mi le Ayama Tanga me. The newly branded car yi ke wowɔ tso Aŋlɔ Afiaɖenyigba Junction. Eme ya mi ele le gaƒoƒo ya me yi ke enye nu yi ke mekpɔ be ao edze enya kpɔ ale gbegbe. Ayama Tanga ye me ya mi le le gaƒoƒo ya me. Yi ke ame sia ame yi ke miakpɔ ma enu kokom wole eye eŋu ya eŋu ya yewo nye va edo ɖe yewo dome. Mekpɔ be nyɔnuwoa wo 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 dzɔdzɔm ne wo ŋutɔ leke ne kpɔe. O, nyɔnuwo leke ʋua le gbegbe. Ta ewɔe be fi sia fi eʋua ɖo abe ale ŋutɔ ne kpɔe na wokpɔ be wonɔ asi fiam eʋua kokoko ame geɖe nɔ asi fiam eʋua hã. Ta wo like ame geɖe like eʋua ame geɖe le ʋua me nya kpɔ ale gbegbe. Ta me mewɔna ŋku na wo be ewo ŋku no be ʋua ɖeko va do ɖe ʋu me ne yewo kpiti. Ta ame yiwo mekpɔe kpɔ hã zi ale si ke wonya kpɔe kɔa woasi nam ɖe edzi, wota nam ɖe edzi, amewo dzidzɔ kpɔm. Ayama Tanga ma mía ekpɔ le egba ƒe ŋkekea me. Eŋu ya ale wo zɔzɔm ma it shows comfort comfortness ɖe le ʋua me yi ke mekpɔ be it is one of the things we need to support le Southern Volta. So leke ne ne be ame aɖe nakpe ɖe ŋu leke amea na nu kawoe nèdi be amea nakɔ kpe ɖe ye ŋu? Akpe le míaƒe nuwɔnawo katã mea, maɖo enuwo le wo si. Maɖe ate nam plate, maɖe ate nam ega. Nu ɖe gbogbo ko ame ate kpɔ ku ɖe ʋuia ŋu ko. Wòate awɔ be ŋgɔyiyi nava wu ya. Ehã, ame ate ne nu ɖe sia ɖe. Vevietɔ ga wu. Ega mee míewɔ míaƒe nu sia nu le. Ya. So mɔ mɔ mobile number ka dzi ne ame aɖe be ayɔ wò alo ye be a support wò aleke wò keke ge ɖe wo ŋu? Meda akpe. Nye number nye 054 36 99 48 7 enye last number. 054 36 99 48 7. Ke le ale fifi le fia ɖe DVLA tɔwo womeɖe fu nɔ eye nebe yeyina ɖe. Abɔ ye va yina ɖe agbozu me, yina ɖe dzodudzivia le alo polisiwo mekpɔ eɖe fu ne o alo? Akpe. Ɛɛ, abe ale ɛɛ, nye nyaselawo ŋutɔ wokpɔ me enea, ne meyina afi sia afi polisiwo suna gbɔ ɖe mɔ dzi, wonɔ ʋuwo tɔm, brand new car wonɔ wo tɔm. Gake nya ne meɖo wo gbɔ ne wotɔ mea, ame aɖewo ke selfie kɔ aɖe abia ŋkɔe si be fi ke mekpɔ ʋu ya tsoe, mebe wònye ŋutɔe wɔe le nye dɔwɔƒe le afi godzi. Ta ewɔe be ɖeko woɖena selfie ko vɔ eko woɖena asi ŋunye be mate aheyi faa. Ahan ta wolé ʋu ya kpɔ o. Polisi aɖeke meli kpɔ o. Ahan. Wodona ŋusẽ be medze agbagba. Ɛhɛn. Eme medzi ma se ma. Eyi ke fia be polisiwo dona ŋusẽ. Wodona ŋusẽ be medze agbagba ŋutɔ. Ta ne mete do ŋusẽ ŋue mewɔ ʋu ya le Ghana. Ɛhɛn. Ɛɛ ke medze agbagba. So woɖana asi ŋunye medzona. Yeah. Eda akpe ɖe xema ta yi ke polisiwo te ɖena asi wo ŋu ne dzona elabe wodze agba ene bi ɖe nu ya. Emekpɔ be efans ya xɔ ma ale gbegbe. Eʋu yiwo katã va yi ma. Sia ɖe ame aɖewo kura wo park na woƒe private ava tɔ nɔ nye kpɔ elabe wobe medze agbagba. Ame aɖewo gblɔna be o nye ŋutɔ koe enua va lãme na mewɔe hã alo fia ɖe mekpɔe la be o nye ŋutɔe wɔe. Ɛhɛn, nye ŋutɔe wɔe ko wogblɔna be ame aɖewo kura wogblɔna be yewogbɔna nye sponsor ge. Ɛhɛn. Míada akpe ɖe xema ta be amemɔwo neva ne woava a sponsor wò. Yeah.